Da'n dieddol o fod y breifat iawn efo stwff i wneud efo pres. Ac hefyd yn cadw pethau i ni'n hynna'n bach gormod. Mae yna ffyrdd da. Mae yna lot o obaith, lot o gyfleon i chdi ddysgu gen bobl eraill o gwmpas chdi. Yn wedi efo ffyrdd pethau wneud efo arbed arian. Da ni'n reit breifat. Rhy breifat dwi'n meddwl. Ni'n digon amdan pethau sy'n gallu helpu. Dwi'n meddwl yna ddywediad, does look after the pennies and the pounds look after themselves. Efo vouchers Tesco's, dwi efo club card Tesco's adder, dyn safio Morrisons, a dyn dwi efo Wythnos, o voucher o Wythnos, gwario ti gael $5 off. Mae'n happy days yn dweud dwi jyst yn cael meddwl bod fi'n cael 5 pint am ddim, realistic. Ond beth dwi'n neud ydy trio prynu pethau non-perishable yn hytrach na pethau sy'n mynd off yn sydyn. So dwi'n prynu fatha toilet rolls a bethau safio yn y tŷ am miso wedyn. Peidio gwario, dyna di'r peth. Os da chi'n mynd gwario, mae'r arian yna i chi. Dwi'n meddwl bod banc yn rhywle saff i cadw pres. Pres banc, cardyn banc a contactless ar ffôn. Dwi'n gwerthfawrogi erbyn hyn, dwi wedi bod yn dwi wedi bod yn talu wan dros 40 mlynyddoedd i fewn i'r cynllun. So mae gennau bensiwn iach iawn ar ben, bensiwn gwlad, dwi'n meddwl yn ddeol lle. Safio pres i gael mynd ar gwyliau. Os yw'n safio chydig bach mwy de, a ti'n fod dysgu'r plant sut i wneud o hefyd, achos maen nhw'n cynnwys lot o bethau sa'n gallu safio pres ddim yn dyfodol i fyd. Yr un dwi'n tueddu ddefnyddio di Martin Lewis, Money Saving Expert, mae hwnna'n ddefnyddiol iawn efo lot o gyngor gwahanol, a dwi'n ymwybodol hefyd os mae yna wyn efo problem penodol, mae cyngor ar bopeth, Citizens Advice yn ddefnyddiol iawn, a hefyd MAPS, Money and Pension Service, mae hynna i gyd yn ddefnyddiol iawn am gyngor efo pethau ariannol.